Oke, kenalin nama gue James dan hari ini gue akan unboxing JBL 3. Langsung aja. Oke, langsung aja. Sekarang ini dia JBL Flip 3. Dari boxnya kita bisa lihat tulisan sih, All Purpose All Weather Companion. Jadi dia ini nanti gue taruh deskripsinya di sebelah. Flip 3 ini tuh tahan air, tapi cuman tahan cipratan, jadi nggak bisa kalian rendam sampai kalian mungkin masak di dalam panci ya. Jadi ini tuh cuman cipratan, jadi kalau kalian mungkin kalau ngomong jigongnya kemana-mana, tahan jigong. Oke, langsung aja kita buka. Oke, masih ada segel di sini. Ini dia Flip 3. Ini gambarnya keren banget di sini. Oke, langsung aja kita buka ini. Di dalamnya ini busa doang sih, busa buat biar nggak rusak. Ini kabel charger. Ini kabel yang zaman dulu, kelihatan nggak? Nggak mau fokus juga. Oke, bodo amat yang mau fokus. Dan ini dia JBL-nya. Udah kelihatan JBL-nya. Ini ada buku manual sama kartu garansi mungkin. Jadi kalian dapat, udah sih. Kalian tuh cuma dapat kabel charger, buku manual dan buku garansi, dan juga ini gabusnya keren lagi. Dan ini dia alatnya. Kita awasin dulu semua. Tinggal ini JBL. Ini pas dipegang keras banget ya, solid, mantep banget ya pokoknya. Oke, coba kita nyalain. Ini di sini dia ada tombol power, ada tombol connect. Ini bisa buat connect lebih dari dua speaker JBL. Ini yang connect aja. Ada yang connect plus. Jadi kalau connect plus nggak bisa connect sama yang connect biasa ini. Connect plus harus yang connect plus. Dan yang punya connect plus itu Flip 4, Charge 3 mungkin, lupa deh. Dan di sini juga ada micro USB sama jack. Sini ada tombol telepon ya, katanya. Sini ada tombol buat ngedein suara, kecilin suara, dan aktifin Bluetooth. Ini kalau nyalain baru kelihatan deh. Dan kalau dia dinyalain tuh gue suka banget bunyinya kayak gini. Keren banget kan? Oke deh. Nah, ini tuh 5 indikator baterai, jadi ini tandanya baterai kita masih full. Oke, kita kayaknya udah ya, udah sih, keren banget. Langsung aja kita coba. Oke, dari hasil sound test tadi, menurut gua sebagai orang awam yang mendengar audio sebagaimana mestinya, bassnya itu tadi cukup bagus, nendang, dan dapet high tone-nya itu juga dapet, tingginya itu tinggi banget deh pokoknya. Tapi yang agak disayangkan di sini itu mid-nya agak kalah sama high, jadi dia nggak bisa nandingin high-nya. Namun masih dalam artian bisa ditoleril, iya. Jadi ya nggak jelek-jelek banget. Speaker ini cukup bagus dan sepadan, yang artinya dia worth it harga dan kualitasnya untuk dibeli.
Seperti itu saudara-saudara. Oke deh, gitu aja sekian review dan unboxing sedikit dari JBL Flip 3 gua. Makasih dan makasih.